Pastorałce autorstwa pani Wandy Czuberna. Mieliśmy nadzieję, że będzie tu dzisiaj z nami. Niestety jest chora, nie może być, ale mówi, że trzyma kciuki za całą grupę. Jest to pastorałka, a więc trochę znajdziecie odniesień do współczesności, trochę do polityki, więcej dla żartu. Życzę miłej i dobrej zabawy, wyrozumiałej dla aktorów, którzy są dzisiaj bardzo spięci. Bo zadanie przed nimi naprawdę trudne. A więc gorąco i gorąco. Bracia mili, co byśmy się zdrowi obudzili.
Ostatni rozgrołem pastuszka w 1952 roku. Ale cenzura nam okroiła tekst polskiego Betlejem Rydla. Ale Bredzi, śpimy, bracie. Nie kopię, mało ci miejsca. Na łysej górze rosną trzy róże. Jolka, Misia, Małgorzata, każda piękna i bogata, będą moje wszystkie trzy. Ale pięknie dzisiaj. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się nam narodził. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan Wszechostworzenia. Betlejem, nie bardzo podłym mieście, w lewe ucho. Temu. Ratunku! Święcy pańscy, święte pańskie, ratunku! Ptaszysko! Straszne ptaszysko! Nosiciel ptasiej grypy! Ptaszysko grypa! Ptaszysko grypa! Oni chyba rzeczywiście spali. Albo tak to przegrają. Ale kubki! Hej! Co? To szopy, hej pasterze! To szopy, bo tam cud! Syn Boży w człowie leży, by zbawić ludzki ród! A wy się bojcie ptasiej grypy, pastuszkowie małej wiary!
Bierzcie się do kupy, potrząśnijcie jeden drugiego. Do szopki wam trzeba biec, zawiadomić sąsiednie polany, zebrać panny, gospodynie i dalej, dalej do Betlejem. Stoi szopka na Podlesiu, w żupku cetynka, panna jasna Józef z brodą i malutka dziecinka. Różne leśne stworzoneczka i Boże ptaszęta, narodził się Jezusiczek, to godzina święta. Ale się pali, całe niebo w objawu, pali się. Toś ci anioł powiedział, że się Jezusiczek narodzi. Trzeba goś powitać. Chłopy, no? Do czynu. Zaćmiała runęła w Betlejem ziemia, nie było, nie było Józefa doma. Święty żeś Józefie bywał, w kościółku gloryje śpiewał. Ale ja się i tak boję. Skąd wiecie, że to anioł powie, a nie ptaszyska? I skrzydła mają jakieś takie nieludzkie. A widziałeś ty ludzkie skrzydła? Ty, aniołek, a nie pali się na Piątkowej Górze? Bo swego czasu nam się karcma spaliła i tak uśchowa luna by zbyła. Nie? Nie opowiadajcie kupę pastuszkowie. Tylko mi w dybny do Betlejem. Ja nigdzie nie idę. Tu mi kazali wydełka pilnować i tak będzie. Zresztą chce mi się spać, a to wszystko to sen. To mi się śni. No i popatrz, bracie aniele, znów nie wierzy w to, co widzi. Nie wierzy oczom, nie wierzy w Słowo Boże. No nie wierzy, po prostu nie wierzy. Ta rzeczywistość telewizyjna i komputerowa skrzywiła tym biednym dzieciom wyobraźnię. Zasiała niewiarę w rzeczy święte. I nosę nie dzieci, a sameś dziecko. My pogonimy tych wtosków na rogiecianskie pola? Nie, nie, lepiej nie, nie. A może to prawdziwi aniołkowie, zwiastunowie dobrej nowiny? Nie, lepiej nie. Wreszcie zrozumieli, o co chodzi. No to do szopki. Powitać Zbawiciela. A my, bracie aniele, idziemy. I no mi się nie spóźnijcie. Wśród noc tej ciszy płot się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się
wszystkie narody pod mymi stopami. Królu mój i panie, a czemu ziewasz i się wiercisz? Czy cię tron ubiera, czy królowanie? Królowanie mi doskwiera. Toś dobrze trafił. Wybrali nowy rząd. To znaczy urodził się całkiem nowy i młody król. Ty zawsze słuchasz plotek, banialuki, bajdy, opowieści dziwnej treści. Nieznane dziecię, co ma zostać królem większym od Heroda. Ha, ha! Śmierć temu, kto te bajki dalej poda. A ty za to nie słuchasz ani plotek, ani prawdy. Jak drożała benzyna, ja musiałam śliwki sprzedawać. A jak drożał cukier, musiałam robić jego zapasy. No i cóż to za królestwo, jak rządzi w nim tak słaby ekonomista. Cicho! I zaraz będziesz miał opowieści dziwnej treści, jak się do skóry dobiorą. Cicho, bo cię zadnę tym berłem w potylicę. Cicho! No tak? No właśnie, doczekałam się. Krwawy Herod chce mnie zamordować. Mam cię dość, ty stara babo. Ja cię naprawdę zadnę. Kto tu rządzi? Ja, Herod Wielki? Czy jakaś Herodzica? W Biblii Herodiadą zwaną. He? Krwawy Herod, weź coś. A kto kazał świętemu Janowi głowę ściąć? No kto? A kto ci kazał? Ale nie kłóćmy się, dzielny królowi żył wiecznie. Naprawdę przepowiedziano i tak się stało. Narodził się król. Bodek, czy to prawda? Gdzie ten król? Czemu ja nic o tym nie wiem? Był tu jeden taki stary mężczyzna, co go królowa pani wezwała. I on coś mruczał, że w Betlejem. Miesiąc temu łaził i agitował. To ty mi dopiero teraz o tym mówisz? Marek, weź go i zetnij mu główkę. Już mi tu. I widzisz? I tak się uczyłem plotką łby. No i musiałeś mu ten łeb ucinać. Był całkiem przystojny. Królu mój, panie, no nie mogę mu ściąć tej głowy, bo strasznie wierzga. A do diaska z nim, zostaw go. Sam mu potem zetnę tę makówkę. Tuż tam leży po tych sodach. I drepcze mój dywan. To jest mój dywan. Dostałam go od mamusi. A mój twój mamusi. Jesteśmy mędrcy ze wschodu. Mów za siebie, ja jestem z zachodu. Wszystko jedno skąd? Mądrość nasza nie ma granic, szanowny królu Herodzie. Oby cię nigdy zęby nie bolały i włosy nie wypadały. On od dziecka łysy już trzecią sztuczną szczękę je. Zostawcie, szanowni królestwo, wasze szlachetne spory. Oto spotkało nas nieszczęście, bo zgubiliśmy drogę. A na skrzyżowaniu między Zabornią a Zbójecką napadli na nas oprychy. I okradli jemu haszli kadzidła, przykazli koronę, temu worek z Mery. Z Mirą. Witajcie, szlachetni królowie, za którejkolwiek granicy. A złoto gdzie? Hehe, już ja je dobrze ukryłem. Przeszukać go? Herek, nie wypada. Toż to przecież goście. Gość w dom, Bóg w dom. To nie dom, to pałac, kobieto. Od kiedyś ty taka gościnna? Czyńcie swoją powinność. Szkoda waszej patyki. Złoto jest czyty banku. Ale mam tu kilka złotych monet, to mogę ci je dać, pana jaśniejszy z jasny. Obyś żył jeszcze jakiś czas. Ale po pierwsze, każ sługom nie szukają zbójców, a po drugie, pokaż nam drogę, gdzie narodził się nowy król. A nie mówiłam, że kradną? Jednej babce zakosili butle z gazem, a drugiej piec gazowy z butlą. Nie mówiłaś, plotkowałaś i przesadziłaś, wariatko. Drogę, dokąd ja mam wam pokazać? Ja nie wiem, nie znam. Sam idźcie, znajdźcie, potem przyjdźcie i powiedzcie mi, gdzie ten król. Już ja go odpowiednio potraktuję. Sam jesteś wariat. Gramy jasełka współczesne, ludowe, a złodzieje są ze wsi. Z dołu czy z góry? Dobrze, dobrze, królu Herodzie i pani Herodowo. Wrócimy, wszystko powiemy. Widzisz tramwaj? Już
Ściwartko, polecimy opowiadać ty okrutniku. Chodźmy, chłopcy królowie, coś mi tu za bardzo siarką czuć. No to cześć, chłopaki. Mowa stoi? Stoi. Czy ty zawsze musisz wtrącać się do rządów? Opowiadać obcokrajowcom o złodziejach z naszej wsi. A nie chce idą do sołtysa pod kościół albo do księdza. A niech oni ratują. Dobrze wiesz, że ksiądz wysoko, a sołtys daleko. I nie ma ani benzyny, samochodu, komputera i czasu. Poza tym mowa szkodliwych społeczna czynów. A skąd ty takie rzeczy wiesz, kobieto? Od sponsora. Co jest? Co to za przebierańcy? Słudzy, słudzy, wygnać mi za to w tej chwili. Obawiam się, najjaśniejszy królu, że nie mogę wygnać tej istot, bo przyszły po ciebie. O nie. Ten z czerwonym ozorem i z rogami, to jest diabeł. I on przyczy, by cię zabrać do piekła. A ta w białym to jest... Cicho. Ja powiem. Chodziłam po świecie, ścinałam różne śmiecie. Zdarłam gierce i buciory, cięłam starych, młodych, chorych. Szukałam cię na mój dusiu, wreszcie cię mam, Herodusiu. O jas! Śmierć jest głupia, lecz uparta, zapytaj się pana czarta. Te niegodziwe zbytki, choć do piekła już z użytki. Jasne, Kiciuś, no zwariowaliście. Śmiertko, weź sobie moją babę Herodzicę. Ona ciągle grzeszy, jak to baba. Nie mam mowy. I zdradza mnie tam z jakimiś sponsorami i w ogóle. No weź, weź. Uważaj. Weź moją złotą koronę, a zostaw mi głowę. Cóż jest władca bez głowy? A, słudzy, ratunku! Nie ma mowy, tyś mi gadał głupkę ściągnął. A nie upoważniłeś do wykonania wyroku. Zdradzamy cię, panie królu. I przechodzimy do innej partii. A z tobą niech zatańczy śmierć z diabełkiem. Bye, bye. Na nic swoje prośby. Śmierć słowa nie zmienia. Pójdź na to, a potem w ogień potępienia. Nie ma mądry Herodzi, wiece pyszny panie. Po cóż te wrzaski, po cóż to stękanie? Ja cię za te grzechy, gdyś mnie w stronę zwlekła, godnie wynagrodzę, godnie. Pójdź ze mną do piekła! Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
nędznej stajni położony. Twarde sianko kuje dziecko, a dookoła noc dra dziecko. Janiołkowie ogłosili, co by my się pochłonili i przynieśli, jakie dary, które przyjmie Józef stary. Ja wam przyniósł dwa oscypki, tu od halinki ze skały. Jeden dla zjedzenia, drugi dla zabawy. Krupskie oscypecki to produkt zdradziecki. Dwaj pasterze razem paśli. Razem paśli. Co który miał? Co który miał, to przynieśli. Jeden przyniósł kukiełeckę. Kukiełeckę. Drugi masło osełeckie. Drugi masło osełeckie. Ja mam tylko cukierka w zielonym papierku. Chciałem coś kupić w sklepie, ale się wstydziłem wejść, bo tam wszędzie pomontowali te kamery. Wtedy przecie kamery są ino dla pijoków, co by pod sklepem nie stoli. A gdzie mają stać ci wygnańcy? Pod sklepem nie, w małpym gaju nie, pod krzyżowym oknem nie. Niech mina wyznaczy miejsce, gdzie ci myślący inaczej mogliby pełni płynów, będący pełni godzich jest pytać. Napisamy pismo, do prezydenta. Te filozof, składasz podarunki czy mędrkujesz? Z czego ci się zachciło? Parku dla wyrzutków społeczeństwa? Oazy dla gałganów? Żeby sobie łamali gałązki, a nie niszczyli znaków drogowych? A, może i dobrze myślisz. Gosposiu, a co tam macie w kosołeczce? Garnostek miotku? I ryzyki marnowane? Ja to nic nie przyniosłem. Ja jestem pastuszkiem bezrobotnym. Ale wy dopiero. Sam patrzę, żeby mi kapło zbądź. Skąd bądź? Właśnie wracam z opieki społecznej. Po opiekach się nie uczy. Ho, ho, bezrobotny, a Mercedesem. Mam miodek i ryzyki, ale mam już skargę na rzeczywistość. Głosowałam na tego, a wygrał tamten. Nie to, że zachwyciłaś mi drogę. Zasypała poseł, rozwaliła płot, to się miejsce wora, a na worbówce całą śmietę przyłonała. Ty się cicho, ci nie wypomniała. Śmietany z mąką, syra z wodą, twoje pole zarosło. A kto pobił Kaśkę z potoka? Ty chrześcijanku, co by twoje pole zarosło łorsynami, twoje dzieci siedzą za granicą. Podła babo, babrosiu po kłębo. Tuście się przyszliwali w nieszczęśnicy? Tu przy żłobku najświętszej dzieciny? Stawać mi chęciło w kącie, co bym wam krzywy nie przetrąciła. Oni już zawsze tacy sami. Kłócą się, obgadują, nauczycieli nie szanują, rozbijają szyby, łamią poręcze i wiecznie czepiają się księży. A bo za dużo księży w parafii, nie każdy kawaler, a jak no to pokusa dla panie lewe. Wszyscy tacy? Nie ma ani 10 sprawiedliwych. Nie ma tak źle. To dobrzy ludzie, tylko grzeszni. Rady hej, jakby my nie krzyżyli, no to po co byliby potrzebni wiele dni? Ale ładnie powiedziane, ładnie. Zamiast się wadzić i bajki opowiadać, zaśpiewajcie co. Tu nie chodzi o podarunki. Tu idzie o duszę. Stracić ją łatwo, ale odzyskać trudno. Przyszliśmy tu po kolędzie z nadzieją, że nam głupie myśli z głowy. Co daj Bóg?
Nie zaczekali na nas? Teraz męców nie szanują. A kiedy szanowali? Teraz przynajmniej głowę nie ucinam za śmiałe poglądy. To co robimy? Trochę mi smutno, że nas tak traktują. Herod dyszał rządzą zemsty, złodzieje rządzą chciwości, a politycy zawiści pełni. A wszyscy podejrzliwi rozliczać, lustrować. A skąd miałeś złotą koronę? A cymuś pomurcany na buzi? A możeś ty ukradanie tobie? Ciężkie życie w dobrobycie. Bracia królowie, koledzy mędrcy, świat jest pełen obudy, ale jakiż piękny! Ile dobra i szczerości w duszach ludzkich gości! Nawet zaczynasz gadać do Rymu. Gdzieś ty widział tą szlachetność? Przerjadłem jak miłość! Chłopcy! Zdecydujmy się na coś, po cośmy tu przyszli. Wystąpić w szopce, czy pokłonić się narodzonemu? Wszystko się pomieszało. Ja się źle czuję. Ja nie z tej szopki. I nie kupię sobie gorzołeczki. Ty kup, to kupmy o szopce. Ty o gorzołce baranie jeden. Wy obłudnicy jedni. Kolegę nazywać baranem i głuptokiem? Wy nigdy nie używacie gorzołeczki? Ja sam muszę zrobić okładziki. Napięty, bo mnie ciżmy obtarły. Na kark, bo co boli mnie łaskoczą. Na łeb od korony mam odciski. O, dolo moja, dolo. Idę do domu, a szopkę obejrzę sobie na wideo. Kto późno przychodzi, sam sobie szkodzi. Jemu z tego powodu pomieszało się w główci. Nic podobnego. Kto późno przychodzi, unika kłopotów. Poczekaj chwilę. Musimy jakoś uzasadnić naszą tu obecność. Ludzie powiedzą, że zachowujemy się jak posłowie na cel. To znaczy jak? No, spóźniają się. Łaszą po manowcach i po wysokiej izbie. Nacierają sobie szyję spirytusem. Wiecie co? Lepiej zaśpiewajmy co i zmywajmy się stąd. Zaczniemy politykować i zniszczymy, zbrukamy swoje czyste dusze. Męcy świata! Yeah.
dziadczyni, a i pieniążków pełno w kieszeni. A co myście się pod tymi pieniążkami z nami troszkę podzielili? Gdyby nasemu proboscowi syczka zycliwi byli i o zdrowie dla niego scerze się modlili, co by nam długie roki zył i podporą dla nam był, co by się mu parafianie rodzili jak polu królewski, co by ich zaganiał ku niebu jak swoje łowiecki, co by tym inni pomogali, jako i ksiądz Kazimierz ducha dodawali i w zdrowiu i radości często do nas przyjeżdżali. Co by was nie dokucały wasze chorości, co byście mieli dużo radości, co by se strażuk i remizę pobudowali, żeby my się syćkami radowali, żebyście syćka szczęśliwie żyli z nami tuto w zgodzie i radośnie, tak nam boze dej, hej. Jeśli się tylko pełnią, to faktycznie będzie to rok piękny, radosny i tego gorąco wam życzymy. Dziękujemy bardzo. Jakoby, Jakoby, Kawałek.
Amen.